Eka twongere tubaramutse bakoze mwese bayikangure TV, bakoze mwese ibiganiro by'ubuzima aho muri hose ku isi, bamwe tukabaha mwiriwe abandi mwaramutse mwese bigatirwa naho aherereye. Uno munsi niki kurikirana mwese ikiganiro cy'uno munsi, abadamu mwese aho muri hose ndabaramukije. Inyishu ku kibazo cyanyu irabonetse, na cyane bamwe bo hirya no hino birirwa bantelefona bambaza niki twokora, mbe vyogenda gute, je barantaye, mbe vyogenda gute, umugabo mbona umenga buca nta. Nguyu umuti w'umukundanisha speciale utandukanye nemwe mwumva bitangwa n'abafurugusi hirya no hino. Wumviriza uko bawukoresha umuti international, ku buryo umugabo wawe umwifatira ukongera ukamwifatira, ku buryo kabisa nawe ayoberwa n'ivyo ari vyo, ugasanga yarahavye, ugasanga atakubonye wapi, ugasanga aragukunda n'umutima wiwe wose. Umviriza uko rero bakoresha, wumviriza ino tekinike y'uno muti, na cyane kugira ngo ugarde umuntu wawe, ugarde umugabo wawe iwawe nyene, umwifatire inshuro n'incuro ukoresheje iyi tekinike ngiye kukubwira hano kuri Ikangure TV. Ikimbere yuko dutangura, mpamagarira abantu mwese muri ko munkurikirana hirya no hino ku isi ku mbuga zitandukanye, haba kuri YouTube, kuri Instagram, kuri Facebook, eka ndetse n'ahandi, ko mworaba ijambo handitse ijambo j'aime canke thumbs up, mugaca mufyonda ko kuri j'aime canke like, hanyuma mugaca muri abantu handitse ijambo s'abonner, naho mugaca mukora ko kugira mwiyaboneshe muze murakurikirana ibiganiro vya Ikangure TV. Nta hantu mwosanga na hamwe aha mu karere kiretse kuri Ikangure TV bigenda bifasha abantu bose kugira ubuzima bwiza mu ngo zabo, nta biguzi canke ibintu birebire birize gusabwa, ari tekinike gusa ugenda wereka umuntu, ugasanga utuntu tworoheye gose abantu bari bakwiye gukora kugira ngo ubuzima bubeho neza, kajagari ko mu ngo kagabanuke, kwa kwitinya ku muntu wari wese yumve ko kwaheze, abeho ubuzima bwiza, akajagari n'amahoro bisangwe mu ngo zabo. Uri umuhungu, uri umusore, uri umugabo, uri umukenyezi, uri umukobwa uri kunkurikirana, rero iryo jambo s'abonner ufyonde ko canke like, hanyuma tubandanye n'ikiganiro. Uhejeje kuraba video uca ufyonda kwijambo partage canke share kugira ngo uce urungikira ino video abandi canke noje abandi nabo baza kuyumviriza. Abandi mudukurikirana mukoresheje izi mbuga za Facebook na zande, muca muja kuri YouTube mwandikemo Ikangure TV, muca mubona n'ibindi biganiro bikomakomeye bigenda bica kugira ngo mugende mwameliora, mugwiza n'ubumenyi, na cyane biciye mu bintu bisanzwe, ibyo bita de technique naturelle zahanyene iwacu. Eka dutangure, nizere ko bashasha muhejeje gukora ibyo ndababwiye, na cyane kwibabonesha abandi namwe. Eka turabe ukuntu rero bakoresha uno muti, na cyane wo gufata umugabo, umuti wo gufata umugabo cyangwa gufata umuhungu mukundanye. Ikintu ca mbere gikenerwa nyamukuru, mwumviriza neza, ikintu ca mbere gikenerwa nyamukuru, utegerezwa kumenya aho umugabo wawe agwaye, icyo umugabo wawe akeneye, icyo umugabo wawe akuronderako. Icyo ni ikintu ca mbere. Uri umudamu canke uri umuntu wubatse, utegerezwa kumenya kuwo mwubakanye. Icya mbere, umugabo, abagabo bose aho bari ku isi yose barakunda soko na pere la soumission, guca bugufi imbere y'umugabo wawe, akabona uramwubaha, akabona ugirente. Icyo ni ikintu ca mbere gishobora gufata umugabo wawe, niyo agiye ahandi hose muri we asigara yiyumviriye gukora n'ikosa ryo kurenga ibigo cyangwa kugirente, asigara umutima uramukubitamo, agatima kakaza ati mugabo niyo nkoze ibi bintu kabisa, niyo ngomba nkora ibi, nta kintu ndamuhoye, ndenze ku mategeko. Aho gatima karaza akakumva, nubwo bamwe kubera inyosha mbi usanga nyene bigoye, agapfa kubirengako canke akaguheba canke akagirente, ako gatima kaba kaje. Aho gatima kaza ryari, ntikazoza kurya muntu usanga bama bahazukana n'umugabo, usanga asuzugura umugabo, bapfuye ivyo mu gitanda, bapfuye ibi na biriya, gaca ashaka kumugaya. Hari igihe amugaya ubu intege nke ziwe, canke akamugaya kubijanye
no kurangura amabanga y'abubatsi ugasanga umenga agomba guca amusuzugura iyo nk'umugabo asanzwe afise ibibazo runaka canke asanzwe akenye canke asanzwe afise ikindi kintu cotuma amusuzugura. Umugabo rero amaze kubona ko habaye agasuzuguro rimwe gusa akabona ko ugomba kumusuzugura, ico gihe asigara yumva ko wewe yorondera ujya muntu amwubaha, kuko abagabo barakunda abagore bubaha. Iyo ni tekinike ya mbere. Tekinike igira kabiri rero speciale ari nayo mbona nabazaniye na cyane cyane igizwe n'umuti kama n'ibi byatsi mubona ngaha. Abagabo ikintu cyambere gituma bumva mengo boja hanze canke handi hantu nuko ababona ko kijya kurondera ko bitameze neza. Murazi ibintu na cyane cyane usanga ingo nyinshi zishingiye ko, ingo zose zishingiye ko. Ico gihe rero ico kintu rero bisaba yuko camba kiri propre, gitunganye, kimeze neza, kimwe muhurira ko, ku buryo iyo agikeneye akironka neza, ku buryo iyo ico kintu agikeneye asanga kimeze neza. Ico gihe rero birashika bamwe na bamwe ugasanga hari utubazo na cyane cyane ko umuntu atera akura ugasanga ari ibintu byagiye vyononekara bivanye n'imvyaro n'ibiki, hakaba ngombwa ko usanga babagabo batoya, eka mvuga uko, baca bumva umengo boja kwirukira bwa bukumi bukiri buto bucegeranye. Ico gihe rero wewe umaze kuba munini, eka mvuga uko, ni kuvuga utegeranye, hoko gwiki kugira ngo wegerane nawe wa mugabo wawe agume kubona neza ko uri neza, kwegana umwatira, ku buryo nubwo byoshika agatoroka rimwe ahubwo aca asanga yarihenze, kuko asanze ibyo yari yizeye hanze iwawe bihari mbere gusumba, agasanga uraryoshe gusumba hariya. Ico gihe rero ukora iki? Abadamu benshi iyo bari kubavyara canke bakura, ni kuvuga bagenda ibihimba vyabo biragenda bihura n'ibibazo byinshi. Hariho bamwe usanga bagwaye, ugasanga bagwaye bwa bwandu usanga bugoranye gukira nk'ama infection n'ibiki. Ico gihe iyo ubona bimeze uko, kuko muramaze kubona abantu bafise ijya probleme, hariho akandi ka odeur usanga kari mu gitanda ugasanga kameze neza. Gerageza uraba ukuntu mukosora ico kintu. Ico gihe imiti yacu iriho. Iyo naho bishitse ugasanga uwo muntu afise probleme, na cyane cyane wowe mwubakanye, ukabona umugabo wawe arakagomba gusa nukumeye ngo yotoroka canke yoja hirya no hino, bivuye kw'iki kintu bita nko kwaguka canke kuba munini, kavuge nk'uko, raba tekinike rero original yo kumufata ukaguma ahubwo wewe uri muto, uko muhuye ukaguma uri muto. Na cyane cyane ko abagabo benshi cyane ku isi bakunze guhura n'ibibazo byo gusubira inyuma igihe naho abagore bariko baguka. Ico gihe rero biba ngombwa yuko, ni kuvuga ahubwo umudamu yokwegerana na cyane cyane igihe umugabo ameze neza canke igihe nawe ariko asa nuko asubira inyuma, bitewe bamwe n'ibyo usanga baragiyemo, kuko ari usanga abantu benshi baraciye mwakijya cago co kwiyonona biciye mu vyo kwikinisha, usanga bagenda baza baratakaza ingufu, abandi basubira inyuma. Wewe rero wacu ukora iki kugira ngo uwo muntu wawe umwifatire? Rero umwifatire, wongere umwifatire. Raba kano katsi rero ndakuzaniye. Aka katsi rero ugakoresha gute? Iyo uri kurakura uri umudamu, ilfo yuko wimenyereza ico bita toilette intime, ni kuvuga ukamenyera, ukanamenya n'ibyo ushobora gukoresha kugira ngo ufate neza, watire, wiyegereze umuntu wawe. Raba ikintu cambere ukora. Murabona aka katsi bakita umwami w'ivyatsi, bakita roi des herbes. Ni kuvuga ico gihe wewe cugenda wahe kano katsi, maze ugende urabe isafuriya utekemo. Uriko uravyumva? Urikirana neza. Wewe ubuzi ko ushobora kuba imyanya y'ibihimba vyawe isa nuko yamaze kwaguka, na cyane cyane uko abadamu bagenda bakura niko bigenda. Ico gihe rero teka ibi vyatsi, vitagura ibi byo mu Burundi hose biruzi, muri Afrika hose biruzi, ndetse kw'isi yose. Teka mu nkono, hajya bibize kurako uminine, ushire nko mu kadobo,
ushiremo igice cyavyo. Ujya mwuka rero sasa uduga, reba ukuntu wewe wicara hejuru y'iyo ndobo, ni kuvuga umwuka ukudugiremo indani. Ni kuvuga ubigize inshuro zirenga uvyimenyereza ukaguma ubigira ubikora, ni kuvuga imyanya yawe iregerana ikegerana ikaba neza cyane. Iyo bishitse rero wewe ukaba ufise ajya ama probleme nayo y'ama infection n'ibiki uca ugerageza nayo ukayivuza. Ico gihe rero umugabo wawe azoguma abona uri propre, azoguma abona ahantu hawe hegeranye hameze neza, hamufata hamushimisha igihe cyose azoba akubona. Apana vya bindi vyo kumva kumengo ahubwo iyo toroka akagenda ahandi. Azokwishimira, azogukunda, maze uzosanga bisumba bimwe vyo kuja mu bafurugusi hirya no hino, nk'uko umenga umugabo wagomba atoroke nawe ukaja bamwe mu bapfumu abandi mu biki ngo mugiye kurondera ivyo murondera. Ekada, umugabo wamwiyegereza ukoresheje ino tekinike nshasha kandi yoroshe ya Ikangure TV mushikirizwa mwese. Ikiba gisigaye rero tekinike igira gatatu ya nyuma, abari guhakeya mu bantu umugabo wawe akabona ko umwereka ko ari superieur, akabona ko umwereka ko umwishimiye kandi ko umwubaha mu bantu. Ico gihe wewe ubuhejeje ivyawe, abasigaye uruhara rw'umugabo, aho nawe niwe ace yerekana ubugabo bwiwe aho buhagaze, akerekana koko ari umugabo atari imbunuza zimwe zigenda ziyebayeba zirondera hirya no hino zidahazwa n'ivyo zifise. Nuko turabashimiye mwebwe mwese mwariko mukurikirana ibiganiro vya Ikangure TV. Kino kiganiro mukigeza ku nshuti n'imiryango, mukigeza ku bantu bose maze banezerezwe n'ibiganiro vya Ikangure TV, maze habe ituze n'amahoro mu miryango. Hagiye hakoreshwa tekinike za hano iwacu, tekinike metode zoroshe kandi nziza, ubugenigeni canke ubukorikori busanzwe. Nuko mugire ibihe vyiza, mugire n'uburuhuko bwiza. Ndabasezeye, mwari kumwe na Ikangure TV. Abaza kuba bafise ibibazo ku ngwara zitandukanye no ku bindi bibazo bitandukanye by'imiryango, abo barashobora guca batwandikira ku nimero zikurikira tuza kubahereza hano kuri Ikangure TV, kwizi mubona ngaha, eka ndetse no kwizi mubona hano kwizi mbuga, kugira ngo mugende muza murafashwa ku buryo butandukanye. Ibihe vyiza n'amagara meza. Bye bye.